Leisa pungkat hapcharake ngairi nungsiba karino khangjadri aidi. Tombi mama mapagi amatang yauzabi machanupini. Leishabi Aribini. Mama mapana tombi bu mayum makai panba khanglaroidra khanbada yamna wajarami. Anouba yengoi aikhoi ani se ahan haibado oisilaklabani. Aduna nachanupi ase mayum makai pananaba amuktang sinsida. Hanubiya kadai wano hauji makoigi lengada nupa yenglakpadane nupi thidaba nupa amattabu leiramaroida thida yade hek hairagane nupi sikraba nupa adu oina hek thiba tabani. Oh hoi adune aina khalisisu amabu oiro thinanaba amukta tawsido. Tombi mingjel mamangda phamduna isai saktuna matomta haije. Mingsel ningosingna ngaujaba mingsel aina tuina yengjaba mingsel. Aisa phadi phajaba jani he aduga kaigino nupa amatana aise pambidrisa. Imanabisingdi masadagi hendoktana masu phauba phangnare. Aisa Leishabi Aribi na miyamna hainare haiba kanade ngakta pukhida chatlugi nupa thengnabra yengi ising sokpa chatpada. Asi hairaga ising sokpani haina laklami. Kaino nupa amate hek lakti leirisingsidi ngakta kanade angangde hekta haurage. Bunga nangdi nasakyano phajaina. Aunine phajabane. Kaiba aibu nene kaina he aisi Leishabi ne chichi kaune Kaide nangdi akhoi mamagi mamanabi ne hai aduna nene ta natte imane. he kaya ngango ne lichaisna he phurakani. Aribi Leishabi Aribi. Haima aidi yam chai haiba panaraga ngangse phuruni ko. Kaidobo yauge yam kana saubida. Kanano mo aima nupa ne dada. Haima sahi matang sida dada kaina ibema kaka kaune. As adugyamna naha oiraga Kaino ne masidi irang amani ne. Pare icha taragi mama oibe yabra hekta hangage. Ibema gi mingbu tombi kauzaye. Oh aigina kula ado ibema tombi bu Leishabi natro. Au mani dadadi pakhang natra. Mani ibema bakang yang lauribani. Ado ibema yaradi nasimak haujimak hekta aiga chatlasi haibabu. Thumanro dada aigi budi yari. Asumna numito tombi kulagi mayum yauri. Angang mayam ama leirambadu ubada. Kanagi angang no siba. Kaino ne aigi yambagi masang akta ni. Oh tung yam kreda. Numit asimadi haukre mathangi numita tombi o khongai kapi. Ima bazia nasanupi Leishabi aise loire hanuba karino nangbu angang mayam ase nayambay masane haidainya aduga nangi nasangak doiramaba. Yare kaidorage hojibu kai pailei ichanati haiba yaribur nangsuwa. Thonganda tombi gi mama mapa changlai. Ima bazia ai yumda chatlase. Hai aikhoine loina tare khangle kanadi nupi macha satnabigi wangmadani aikhoine laklibase. Nupi macha nang nungaina lehoro haidokpasu laklanu thinju thilaklanu nongma numit afaba ma yenglaga lokhatpirage. Ibema nasa taraga nungaina layuko. Tombi maya katholaga ha Kariya isa tarasi Leishabi aigi ja hoide he kaidawjarunige aisu yumpan khanglaroi sina dum fareda.